Karbi Anglong ahoi Hojai District Raja Gaon pu adim along Bongo Bhumi kachelong ponvek nangji aputhak Bongo Sena klembangphu klembangphi atum pen kachesong asai kedengpo. Kedamtang Paipai chiklo niphai krepho 2024 asengkan apharman kachesong pon Karbi Anglong ahoi Hojai District Kaki pu adim along Bongo Bhumi kachelong pon nangji aphan sai kedeng pon Assam North East angkang kedo Bongo Sena klembangphu klembangphi atum kedamtang Paipai niphai krepho arni India Independence Day katalon pon ahut pachetongdunsi kachesong asai dengpo. Bongo Sena klembang atum labangso asai kedeng pon nangkok aputhak lake non malom soluk sodak Bangladesh alongri arlo along Hindu Sangathanik atum aphan kachenek kaholo pen chenglok hem rit me kekai hormu hortar kaphalangno pilap ajoine aputhaksi kachesong asai kedeng pusi birta longdun. Karbi Anglong ahoi Hojai District Kaki pu adim Karbi Anglong lapen Assam along kedo-an Bongo Sena saiphu saiphi klembang atum chingrum petsi Bangladesh along longthrok kedo a-district chelong ponvek nangpo pusi hangtaram pedopo. Labangso kachesong pon Bongo Sena lake hap 1971 Hindu Mukti Bahini non pu arni anta rengver lang pusi Bongo Sena klembang atum pen than pachinipo. Lapen Bangladesh alongri longthrok a-district adim kachelong ponvek nangji amen lake Jashore District, Bhola District, Khulna District, Kharagpur District, Barisal District, Kushtia District henlo pusi Bongo Sena klembang atum pen mangponlo. Bongo Bhumi lake longthrok Bangladesh alongri chelong nangpo pusi Bangladesh government aphan lapen Bharat Sorkar aphan pachinisi Bharat Mata Ki Jai pu hangtaram ponsi Bongo Bhumi alongri aphan mangponsi kachesong asai tame dengponlo pusi nelitum aphan tame birta nangpali. News Desk Report, Time News, Diphu. আজি আমাৰ যিটো প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী সাব্যস্ত কৰা হ'ল, আমি বংগ সেনা সেনানায়কৰ হৈ পেলাই আমি কৈ আছোঁ যে আমাৰ বাংলাদেশত যিটো সনাতনী হিন্দুৰ ওপৰত অত্যাচাৰ চলি আছে, বাংলাদেশে অতি সত্বৰ আমাৰ এই সনাতনী হিন্দুবিলাকৰ ওপৰত অত্যাচাৰ বন্ধ কৰক। আৰু যদি বন্ধ নহয়, তেনেহ'লে আমি বাংলাদেশৰ ছখন জিলা আমাৰ যিটো দাবী, আমি সেইটো ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। গতিকে আমাৰ এইটো ছখন জিলা, খুলনা, বৰিশাল, যশোৰ, ফৰিদপুৰ, কুষ্টিয়া, এই ছয়টা জেলা নিয়ে আমাদের বঙ্গভূমি স্বাধীন হবে। আর বাংলাদেশে যদি অতি সত্বর এই বন্ধ না করে, তাহলে বাংলাদেশ সরকার হুঁশিয়ার। কিন্তু 71 সনের মুক্তিবাহিনী জিন্দা আছে এখনো। তোমরা হুঁশিয়ার হও, আর অন্যায় অত্যাচার চলবে না। আজ আমরা 72 বছর ধরে এটা দেখে আসছি, আগেও দেখেছি, 5 আগস্টের থেকেও আমরা দেখেছি। তবে আমরা এটাই তোমাদেরকে জানাতে চাই, আমাদের হিন্দু সনাতনীদের উপরে যাতে আর অত্যাচার, অন্যায় অত্যাচার না হয়। আর অন্তিম অতি সত্বর তোমরা বাংলাদেশের যে ছয়টা জেলা আমাদের বঙ্গভূমি স্বাধীন হবে, এটা যারা বঙ্গভূমিতে জামাতি ইসলামীরা আছো, তারা অতি সত্বর আমাদের বঙ্গভূমি খালি করো, এবং না হলে আমরা বঙ্গ সেনারা ওই ব্যবস্থা নেব। এবং আমরা ভারত সরকারের কাছে এটাই সহায় চাই, যাতে অতি সত্বর ভারত সরকার আমাদের এই কাতর অনুরোধটা, যাতে ভারত সরকার আমাদের দিকে একটু দেখে। এটাই আমার বক্তব্য।